كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха 23-гӀа байт яра вай. Манзуматул къаваӀидил фикъхӀийя аьллачу манзумат тӀера йоьшуш. وليس مشروعا من الأمور غير الذي في شرعنا مذكور. Цхьа а белхашаха, хӀуманашах узаконенный ма дац вай шариӀатехь хьахийнарг бен. ХӀара правило. ذكر الناظم في هذا البيت القاعدة الرابعة التابعة لقاعدة اليقين لا يزول بالشك. Назимо хӀокху байтехь хьахийна йоьалгӀа йолу бакъо, اليقين لا يزول بالشك аьлла йолуш йолу къаӀидаца, эцу бакъонца йоьзна йолу, цунца, цунна тӀаьхьа йозуш йолу. وهذه القاعدة, и хӀун бакъо ю? И йоьалгӀа бакъо. هي, иза, الأصل في العبادات الحظر والمنع إلا ما دل عليه الشرع. Иза Ӏибадаташкахь основа иза запрет ю. Далило, шарӀо тӀенисвина воцуш верг. ШариӀато магийна доцуш дерг, хьахийна доцуш долу Ӏибадат, иза запрет ю, деш дац. Иза основа ю. ХӀара правило чӀогӀа пайдехь правило ю иза, дукха бидӀаташна дуьхьало хуьлу хӀокху правилаца, хӀокху бакъонца. والكلام على القاعدة في مسائل. ХӀокху бакъонан хьокъехь, хьокъехь къамелаш, масъалаташ хир ду, хӀокху бакъонан хьокъехь долчу масъалатийн цу хьокъехь къамел хир ду вай. المسألة الأولى, дуьххьара долу масъалат. معنى القاعدة. ХӀокху правилин маьӀна. أن من أراد أن يتعبد لله بعبادة, милла валахь цхьа АллахӀан Ӏазза ва Джалла Ӏибадат дан лууш верг, فلا بد أن يكون لديه دليل. Цуьнгахь далил хила деза, يبين ثبوت هذه العبادة وشرعيتها. ХӀара Ӏибадат сецна хилар а, иза узаконенный хилар а билгалдоккхуш тоьшалла, далил хила деза цуьнгахь. فإن لم يوجد الدليل, нагахь далил дацахь, فالأصل عدم التعبد. Основа и Ӏибадат деш ца хилар ду. ويمنع الإنسان من الإتيان بعبادة لم يرد فيها دليل. Основа хӀун ю? Стаг Ӏибадат дарх юхатухуш ву шегахь далил деана доцуш долу. لم يرد فيها دليل. Ӏибадат ма де ца боху, амма шегахь далил деана доцуш долу Ӏибадат ма де. فالعبادات مبنية على التوقيف والمنع. Ӏибадаташ уьш тавкъифан тӀедоьгӀна ду. Тавкъиф бохург хӀун ду? То есть АллахӀера а, Цуьнан элчангара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана дерг. Эцу тӀедоьгӀна цо, цаьршимма де аьлларг деш, ма де аьлларг Ӏаддуьтуш. Де аьлла Ӏибадат деш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу Ӏибадат, цо де аьлла тӀекхайкхина долу Ӏибадат, кхечо деш мукъарло дина долу Ӏибадат, и Ӏибадат деш ду вай. Иза узаконенный. Тавкъиф бохург и ду, АллахӀера а, Цуьнан элчангара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана хилар и Ӏибадат дан мегаш, я эцу Ӏибадат дан тӀекхайкхина. والمنع аьлча, иза запрет ю. То есть Ӏибадат иза эцу тӀедоьгӀна. فهو الأصل فيها, иза ю основа цигахь. Хьайгара дӀа а хӀоттийна хьо Ӏибадат дан йиш йолуш вац, ахьа деш долчу Ӏибадат иза шарӀо магийна долуш узаконенный хилчий бен. Цундела АллахӀ Дала некъ, нийса некъ билгалбоккхуш, бахкийтина бу пайхамарш, صلى الله عليه وسلم، عليهم صلوات ربي وسلامه. ТӀаккха и Ӏибадаташ муха дан деза, церан куц-кеп муха хила деза, церан бехкамаш, церан арканаш билгалйоккхуш бахкийтина бу АллахӀ Дала пайхамарш. Ткъа стага шен хьекъалца, шена хетарца Ӏибадат цо деш хилчи, цуьнан маьӀна а хӀун ду тӀаккха пайхамарш бахкийтарх, маьӀна хӀун хуьлу цуьнан? Адам ша шена хетачу агӀор Ӏибадат цо дан йиш хилча. Цундела и Ӏибадаташ муха дан деза, АллахӀан герга вай муха дига деза, АллахӀ Дала вайга хӀун де боху? И билгалдоккхуш бахкийтина ма бу вай пайхамарш. Цундела кхачам бу вайна пайхамара, صلى الله عليه وسلم, диннарг дичахьана. Амма цул совнах хьо ваьлла цхьа Ӏибадат хьо деш валахь, хьан далил хила деза. Далил хьан дацахь, ахьа дечу Ӏибадатехь основа иза запрет ю, мегаш ца хилар ду. قال ابن تيمية: وعلاقة هذه القاعدة بقاعدة اليقين لا يزول بالشك. ХӀара правило мича агӀор связано ю аьлча, اليقين لا يزول بالشك бохуш волчун цаьршинна юкъахь хӀун зӀе ю аьлчи, من جهة أن الأصل عدم وجوب العبادة. Иза основа Ӏибадаташкахь ваджиб ца хилар ду. فإذا أردنا أن نثبت عبادة, вайна лиъча муьлхха цхьа Ӏибадат, цхьа поклонение, иза утвердить ян, فهذا على خلاف الأصل, иза противовес основе ду иза. Хьо цхьа Ӏибадат, поклонение, хьо утвердить ян гӀерташ валахь, فلا بد من دليل, доказательство хила еза хьан. Цундела шайхо аьллий, хьенан динчо аьллий, устазо аьллий, вокхо аьллий, далил дац иза. Аьлла, аьлларш дуккха хила йиш йолуш бу, шорта хила йиш йолуш бу, делахь далил деза вайна. Ӏибадат деш ду-кх, хӀара АллахӀ Дала боху Къуръан чохь. ХӀара пайхамар, صلى الله عليه وسلم, боху. Иштта хьан деана хила деза, доказательство хила еза хьан. ХӀунда аьлча поклонение АллахӀана деш ма дай Ӏибадат. Ткъа Ӏибадат билгалдоккхуш АллахӀ Дала элча ваийтина вайна. Массо а Ӏибадат, массо а хӀума, цхьа хӀума ца дуьтуш, шамил долу хӀума билгалдаьккхина Ӏибадаташкахь долу. ДӀавуьжуш, хьалагӀоттуш, араволуш, чувогӀуш, бедар тӀера дӀайоккхуш, тӀера тӀеюхуш, тӀаккха массо, массо, массо а Ӏибадат. Олуш дерг, дешнашкахь дерг, дега Ӏамалш ерг а, тӀаккха дегӀа тӀехь гучудолу Ӏибадат, шамил долу хӀума билгалдаьккхина. Хьо цхьа Ӏибадат кхин а хьо соввала гӀерташ валахь, хьоьга доьхуш дерг хӀун ду? Далил дала дехьа цунна. И ду. Цундела и основа, чӀогӀа йоккха основа ю, чӀогӀа йоккха правило, бакъо ю. قال ابن تيمية, Ибн Таймияс боху: تصرفات العباد من الأقوال والأفعال نوعان. Иза адамо церан хуьлуш йолу действеш, церан хуьлуш долу тасарруфаташ, уьш шина декъе ю. Олуш долу дешнаш ду, еш йолу Ӏамалш ю. Иза шина декъе екъалуш ю. عبادات يصلح بها دينهم وعادات يحتاج إليها في دنياهم. Ӏибадаташ ду церан дин. И Ӏибадаташ дарца церан диннахь царна пайда а хуьлуш, тӀаккха Ӏадаташ ду, уьш шайга хӀо шайн дуьненан хӀуманга хьашт а болуш. فباستقراء أصول الشريعة, шариӀат баххаш талларца, نعلم, вайна хаьа, أن العبادات التي أوجبها الله, АллахӀ Дала ваджиб дина долуш долу Ӏибадаташ, أو أحبها, я АллахӀ Далла дукха дезна долу Ӏибадаташ, لا يثبت الأمر بها إلا بالشرع. Иза тӀедожош, тӀаккха и Ӏибадаташ уьш сецна хилар хуьлуш ма дац шарӀанца бен. وأما العادات فهي ما اعتاده الناس في دنياهم مما يحتاجون إليه. Амма Ӏадаташ уьш нах цара Ӏадат дина, привыкнуть дина хӀума ду иза, церан обычай йолу хӀума ду иза, Церан дуьненан хьокъехь царна уьш церан потребность йолуш йолу. Эцу хӀуманга. والأصل فيه عدم الحظر. Цигахь основа иза отсутствие запрета ю. ТӀаккха цигахь магийна хилар ду основа. والأصل في عاداتنا الإباحة حتى يجيء صارف الإباحة. Яъни дан, йийшира кхой байт. وأما العادات، فلا يحظر منه إلا ما حظره الله عز وجل. Цунах запрет йийр яц иза Ӏадатчех АллахӀ Дала йинарг бен. Цхьадолу Ӏадаташ хилла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и Ӏадаташ, шен къоман Ӏадаташ вай дӀадаханчу дарсехь дийцина, иза юха-юха дийца оьшуш дац, доцца хьахийчи, шен къоман Ӏадаташна хилафло ца йина цо, шариӀато ца магийна доцучунна бен. وذلك لأن الأمر والنهي هما شرع الله. Запрет, то есть повеление, запрет иза, цхьа хӀума де аьлла амр хуьлийла иза, цхьа хӀума ма де аьлла нахьй хуьлийла иза, иза АллахӀан шарӀ ду иза. والعبادة لا بد أن تكون مأمورا بها. Ӏибадат цундела де аьлла омар дина хила дезаш ду иза. فما لم يثبت أنه مأمور به كيف يحكم عليه بأنه عبادة. ТӀаккха АллахӀ Дала де аьлла омар дина доцуш долу Ӏибадат, иза Ӏибадат ду аьлла хьукма муха до? وما لم يثبت من العبادات أنه منهي عنه كيف يحكم على أنه محظور. Ӏибадатех сецна доцург, тӀаккха иза запрет йина ю аьлла цунах, иза ца магийна ду аьлла хьукм муха до? ولهذا كان أحمد وغيره من فقهاء أهل الحديث يقولون. Цундела имам Ахьмад, дукха болу ахӀлул хьадиса болу фукъахӀаша цара олура: إن الأصل في العبادات التوقيف. Баккъалла основа Ӏибадаташкахь иза тавкъиф. Соцуш ву стаг. АллахӀа, цуьнан элчано аьллачохь соцуш ву иза. فلا يشرع منها إلا ما شرعه الله. ТӀаккха церах узаконенный ма дац АллахӀ Дала узаконить динарг бен. Иштта ала йиш ю, я فلا يشرع منها إلا ما شرعه الله ала йиш ю. Цунах вай узаконить ма ца до, то есть вайгара АллахӀ Дала дина доцург бен. وإلا دخلنا في معنى قوله تعالى. ТӀаккха вай вайгара цхьа хӀума узаконить дан дуьйлалахь, цхьа нахана Ӏибадаташ тӀедожо дуьйлалахь, тӀаккха хӀокху аят кӀел гӀур ду вай: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Церан дара декъашхо бехк боккхуш бу АллахӀ Дала. Царна динах узаконить деш, шарӀ деш, АллахӀ Дала пурба ца делла долуш долу хӀума. Цундела тӀаккха АллахӀ шариӀат, шегара стага законаш издавать дар, цхьамма хьанал деш, цхьамма хьарам деш, АллахӀца декъашхо хилар ду иза. Ширк ду цо деш дерг. Я нагахь санна ширканга хьалакхочуш дацахь, хӀокху аят кӀел гӀо иза, даже бидӀаташ лелош волу стаг а. وقال ابن القيم, Ибн Къаййима боху: ومعلوم أنه لا حرام إلا ما حرمه الله ورسوله. Вайна хаьа, хьарам дац АллахӀ Дала, цуьнан элчано хьарам динарг бен. ولا تأثيم إلا ما أثمه الله ورسوله به فاعله. ТӀаккха къа а дац АллахӀ Дала, цуьнан элчано и хӀума динарг цо къа дина аьлларг бен. كما أنه لا واجب إلا ما أوجبه الله. Важиб ма ца хиллара АллахӀ Дала важиб динарг бен. ولا حرام إلا ما حرمه الله. Хьарам дац АллахӀ Дала хьарам динарг бен. ولا دين إلا ما شرعه. Дин а дац цо шарӀ динарг бен. Цо вайна доссийнарг бен. فالأصل في العبادات البطلان. Основа Ӏибадаташкахь иза доьхна хилар ду, حتى يقوم دليل على الأمر. Далил даллалц, иза де аьлла амр даллалц. Амр бохург ду, амр, яъни على أمر للوجوب، على الاستحباب, хила йиш йолуш ду. والأصل في العقود والمعاملات, основа Ӏукъудашкахь, والمعاملات, йохк-эцар, мел оцу юкъа йо, муӀамалат аьлча, оцу раздел юкъахь вай мел юьйцуш йолу фикъхьангахь муӀамалат аьлча, цу кӀел йогӀуш ю, масалан, йохк-эцар, тӀаккха иджарат, вакалат, кхидӀа мел дерг. Основа цигахь хӀун ю? الصحة. Иза нийса хилар ду. حتى يقوم دليل على البطلان والتحريم. Далил даллалц иза мегаш дац я хьарам ду аьлла. Кхузахь Ӏибадаташкахь запрет ю, муӀамалаташкахь иза действительность ю. المسألة الثانية. ШолгӀа долу масъала. Вай къамел дийр ду, масийтта масъала хьокъехь. Цхьаъ дӀадаьлла вай, шолгӀа масъала. أدلة القاعدة من السنة والإجماع. ХӀокху правилин далил, тоьшаллаш, хӀара правила подтверждать деш, вай ма-аллара, вай просто так хьаэца правилаш ма яц хӀорш. Цунна дуьххьара элчан, Ӏалайхиссалам, суннатера: حديث عائشة رضي الله عنها مرفوعا: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Ӏамал йинарг вайн динахь, вайн балхах доцуш долу, иза рад, яъни мардуд, юхатоьхна ду иза. وهذا الحديث كما يقول أهل العلم, хӀара хьадис, Ӏелимнаха ма-аллара, أصل في أن الأصل في العبادات المنع والحظر. Иза основа ю Ӏибадаташкахь а, тӀаккха иза запрет хиларан. Цунна основа ю, то есть цунна далил ду хӀара боху. Кхузахь асл муьлхачу маьӀнехь ду? Усул фикъхӀангахь элира, асл нагахь далил бохучу маьӀнехь ду, яъни кхузахь далил боху маьӀна ду иза. دليل في أن الأصل في العبادات المنع والحظر. الحديث. وبيانه أن النبي صلى الله عليه وسلم قيد قبول العبادة بأخذها عنه وصدورها منه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къайде ялийна, дихкина Ӏибадат къобалдар, иза цуьнгара хьаэцарца ду, цо и дина хиларца ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. إذ هو المشرع صلى الله عليه وسلم. Иза ву шарӀ дахьаш веанарг. فمن أتى بعبادة من غير طريقه, цуьнан тӀарикъат доцуш, то есть тӀарикъат боху, нахана Ӏам болу некъ бац вай кхузахь буьйцуш берг. Цуьнан некъах доцург боху ду. Милла валахь цхьамма Ӏибадат дича, цуьнан некъара доцуш, Элчано, Ӏалайхиссалам, дина а доцуш, فهي مردودة على صاحبها. Иза и Ӏамал йина волчунна юхатоьхна ду иза, къобалдеш дац иза. Ӏибадат дичи, муьлха Ӏибадат? И суннатехь дацахь, къобалдеш дац. وأما الإجماع، أما إجماع، فقد نقل شيخ الإسلام ابن تيمية أن الأصل في العبادة الحظر والمنع. Ибн Таймияс хьаелла. مسألة فإن قيل. مسألة فإن قيل. Масъала ду аьлча цхьаммо: ما وجه الفرق بين العبادات والمعاملات؟ ХӀун разница ю поклоненигахь, тӀаккха и отношенишкахь а, حتى يكون أصل هذا المنع, Ӏибадаташкахь основа запрет хилар а, وأصل هذه الإباحة, тӀаккха муӀамалаташкахь основа дозволенность хилар а. الجواب، قال ابن القيم. Ибн Къаййимас баха, цунна жоп луш. الفرق بينهما أن الله عز وجل, разница шина юкъахь хӀун ю? АллахӀ عز وجل لا يعبد, цунна Ӏибадат ца до, لا يعبد ма аьллаш, لا يعبد, цунна Ӏибадат ца до, إلا بما شرعه على ألسنة رسله, цу АллахӀ Дала шарӀ дина, динчунций бай пайхамарийн меттехула. فإن العبادة حقه على عباده. Ӏибадат иза цу АллахӀан хьакъ ду цуьнан лайшна тӀехь. Цуьнан лайшна тӀехь ду и хьакъ АллахӀан цара дӀадала дезаш. وحقه الذي أحقه هو ورضي به وشرعه. АллахӀ Дала хьакъ дина, и реза хилла цо шарӀ дина ду иза Ӏибадат. وأما العقود والشروط والمعاملات. Амма нехан хуьлуш йолу отношениш, церан условиш хӀиттош йолу, فهي عفو حتى يحرمها. Иза АллахӀ Дала кечдина хӀума ду, царна магийна хӀума ду иза, цо хьарам даллалц. ولهذا نعى الله على المشركين مخالفة هذين الأصلين. АллахӀ Дала бехк баьккхира мушрик нахе уьш. Порицать бира. Цара хӀокху шина асланна хилпало йилан дела. وهو تحريم ما لم يحرمه, и хӀун ши основа яра? Иза АллахӀ Дала хьарам ца динарг хьарам дира цара, والتقرب إليه بما لم يشرعه. Или لم يشرعه ала. АллахӀ Дала узаконить ца дина долуш долу хӀуманца цунна герга баха а гӀиртира уьш. وهو لو سكت عن إباحة ذلك وتحريمه. Так, АллахӀ Дала и хӀума хьанал дарх, и хьарам дарх умалчавать дичи, хьах ца дичи, لكان ذلك عفوا. Иза АллахӀ Дала вайна магийна долу хӀума хуьлу иза. لا يجوز الحكم بتحريمه وإبطاله. Мегаш дац хьукм дар, хьарам ду, недействительно ду алар. فإن الحلال ما أحله الله. Хьанал дерг иза АллахӀа хьанал динарг ду. والحرام ما حرمه. Хьарам дерг цо хьарам динарг ду АллахӀ Дала. وما سكت عنه فهو عفو. АллахӀ Дала хьах ца деш дитинарг иза Ӏафв. Иза вайна простительный, магийна хӀума ду иза боху. المسألة الثالثة. КхоалгӀа долу масъалат. اعلم, хаалахь, أن هذه القاعدة عظيمة النفع. ХӀара бакъо чӀогӀа инзаре дукха пайда болуш правило ю иза. فإنها تسد الباب على أهل البدع. Цо бидӀат охӀлан неӀ дӀакъовлу. فلا عبادة إلا بدليل. Ӏибадат ма дац далил ца бен. قال النووي, Нававис боху: وهذا الحديث, хӀара хьадис, яъни حديث عائشة, Ӏайшат хьадис. ХӀун хьадис ду Ӏайшат дийцинарг? من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. من عمل عملا ليس من أمرنا فهو رد. И хьадис قاعدة عظيمة من قواعد الإسلام. Иза чӀогӀа йоккха бакъо ю хьуна иза, ислам дин бакъонашах. وهو من جوامع كلمه صلى الله عليه وسلم. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, доцца долуш, чулацаме долуш дешнашах ду хьуна уьш. فإنه صريح في رد كل البدع والمخترعات. Иза явна ду хьуна и хьадис, бидӀаташ а, керла юкъадогӀуш долу хӀуманаш а, царна дуьхьал и хилар. وعلى هذا نقول, цу тӀе доьгӀна вай олу, بأن من أراد التعبد بعبادة فلا يخلو عمله من ثلاث حالات. Стаг Ӏибадат дан лууш волу, муьлхха Ӏибадат, цунна кхо хьал хуьлуш ду. Иза кхаа хьолах волуш вац иза. Дуьххьара, ما علمنا أن الشرع شرعه فإنه مشروع. Вайна хиънарг ду АллахӀ Дала, вайна хиънарг ду шариӀато иза узаконить дина. Иза узаконить дина. وما علمنا أن الشرع نهى عنه. ТӀаккха иштта вайна хиънарг ду АллахӀ Дала запрет йина цу хӀуманах. فإنه ممنوع. Иза цигахь запрет йина, магийна дац иза. ما لم نعلم عنه شيئا. ТӀаккха цунах цхьа а хӀума ца хаьа вайна, я запрет йина аьлла, я дозволить йина аьлла, я узаконить йина аьлла, то есть, فيبقى على الأصل. Иза шен аслугахь дуьсу Ӏибадат. И хӀун ю? وهو المنع والحظر. Иза запрет хилар. ТӀаккха цу тӀе и Ӏибадат дан стаг тӀегӀертар вац. مسألة. فإن قيل, олучо аьлча: كيف يجمع بين هذا وبين حديث؟ ТӀаккха хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманаш, тӀаккха хӀокху хьадисана юкъахь муха совместить дийр ду ахь иза? من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده, аьлла долу. Ислам динахь цхьа суннат, дика суннат дина волуш волу, цунна ял хир ю, и дина волчунна, иштта цул тӀаьхьа волчо и хӀокхо динарг мел дина, цунна ял хир ю. Санна бохуш дерг кхузахь узаконить боху маьӀнехь санна даьккхина цхьаболчу. И цунна муха жоп ло хьан? فالجواب من عدة أوجه. Цунна жоп далар масийтта кепара хир ду. Дуьххьарниг: أن المراد بالحديث إحياء السنة التي أميتت. Иза суннат дендар ду иза, керла хӀума юкъадаккхар дац. Суннат дендар ду иза, делла долуш долу. Нахана юкъара дӀадаьлла долуш долу. وقل العمل بها. ТӀаккха Ӏамал шен хьокъехь кӀезиг хилла йолуш долу. كما وقع لعمر رضي الله عنه, Ӏумаран ма-хиллара, حين أحيا سنة صلاة التراويح. Таравихь ламазаш цо дендар йитар цхьана жамаӀатехь нах гулбина. وقد صلاها النبي صلى الله عليه وسلم في حياته بضع ليال. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дахарехь масийтта буьйсанна дина хилла цо иза, ورغب فيها بقوله, иштта шен дашца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цига побуждать бина нах. Так, цул тӀаьхьа Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и фарз нахана тӀехь фарз хиларна кхеравелла, и АллахӀ Дала тӀедожорна, то есть и фарз дарна кхерам хиларна Ӏадитина иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, жамаӀатца деш, вуьш ша деш хилла. Ну, основа хӀун ду цигахь? Основа Ӏибадат. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хилларг ду. Цо деш хилларг ду иза. шозза а дина, кхузза а дина, тӀаккха жамаӀат йоккхуш, йоккхуш, йоккхуш шена гичи, АллахӀ Дала фарз дарна кхеравелла, Ӏад Ӏийна иза юха жамаӀат ца деш. Основа юй цуьнан, оцу Ӏибадатан юй и основа цуьнан. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, жамаӀат дина хилар. Цул тӀаьхьа Ӏумара адам вовшахтоьхна, элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам, Абу Бакр дӀаваьлча, хӀунда? ХӀунда аьлча хӀара уже фарз хила кхерам бац кхуза, хӀунда аьлча элча дӀаваьллачул тӀаьхьа суннат дерг суннат дуьсуш ду, фарз дерг фарз дуьсуш ду, всё, дин уже кхочушдаьлла. Цундела суннат дендар боху маьӀна ду, من سن في الإسلام سنة حسنة. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг, المراد به أن يبتدئ بعمل مشروع. Иза стаг цхьа начало проложить яр ду, иза узаконенный долуш долу хӀуманна. То есть шарӀо магийна йолуш йолу Ӏамал дӀайолаяр ду иза. Юкъ яккхар дац, дӀайолаяр. ثم يتابعه الناس عليه, цул тӀаьхьа нах цунна тӀаьхьа а богӀуш оцу хӀумангахь. وهذا هو سبب ورود الحديث. ХӀара хьадис дар бахьана и ма дай, именно. فإن النبي صلى الله عليه وسلم قاله لما رغب في الصدقة. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, нах побуждать бинчу хенахь сагӀа дала. فأحجم الناس. Нах юхкийтира, хьебелира, и ца луш цхьа мела сецира. حتى تصدق رجل بصرة كادت تعجز عنها. Цхьана стага шен кийса хьа а яьккхина цхьа кошелёк тайпа, тӀоьрмиг тера хӀума, хьа а эцна цу чохь дуккха еза йолуш. И вахьийлира. فتتابع الناس من بعده. Цо и сагӀа делчи, нах уже шайгара сагӀанаш луш дӀабуьйлабелира уьш. Эццахь аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. فقال النبي هذا الحديث. Эццахь аьлла элчано, Ӏалайхиссалам, хьадис. من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده. КхоалгӀаниг: إذا كان الشيء والفعل وسيلة إلى غاية والغاية مشروعة. Нагахь санна муьлхха цхьа действие, иза средство ялахь цхьана цели, и цель узаконенный ялахь, ولكن وسيلتها لم ترد, амма цунна средство еана яц-кх, именно пайхамаран средство иштта и некъ лелийна аьлла. Не ша Ӏибадат, не ша гӀая, а средство. مثل ذلك، وذلك مثل, и хӀума масала цунна طباعة الكتب, книгаш печатать яр, والأشرطة الدعوية, дискаш, разные урокаш, масалан, нах дине кхойкхуш болу уьш санна, وإنشاء المخيمات الدعوية, иштта, масалан, палаташ хӀиттар, то есть палаташ, боху ду, цигахь даӀват деш Ӏарбо махкахь палатка хӀоттай, цунгахь юха нах хьалха ваьлла, иза даӀват деш хуьлу, эцу сценан тӀехь кхидӀа берш ладугӀуш хуьлу, масалан, иштта цу тӀера хьадеана иза مخيمات الدعوية аьлча, дӀа а оьхуш разные сёлышка. والدور النسائية ونحوها, иштта зударшна, масалан, отдельно меттигаш кечъяре терра, тӀаккха царна отдельно, масалан, довраш яларе терра, царна, масалан, маьждиг чохь меттиг билгалъяккхаре терра, урокашка ладугӀучу хенахь отдельно шайн второй этаж, шайн отдельно комнаташ йолуш, масалан. Иштта кхидӀа дерш. فهي وسيلة لغاية عظيمة وهي الدعوة. Иза шадолу хӀуманаш средстваш ю уьш для великой цели. И хӀун ю? ХӀара даӀва, призыв. وتعليم العلم, нахана Ӏилма хьехар. وتحفيظ القرآن, Къуръан нахана Ӏамадайтар. وكذا وضع المحاريب في المساجد, иштта михрабаш маьждигаш чохь хилар. فهو وسيلة لغاية, иза тоже средство ю цхьана Ӏалашонан, и хӀун ю, وهي تحديد القبلة, къилба билгалдаккхар. وهكذا, иштта кхидӀа. وبهذا يكون الناظم انتهى من قاعدة اليقين لا يزول بالشك. اليقين لا يزول بالشك бохуш йолчу правила йицваьлла назим. وتوابعها. Иштта цу правилан тӀаьхьа йолуш йолу правилаш йиц а ваьлла иза. وهي كما سبق واحدة من القواعد الكلية الكبرى. Вай ма аллара иза, то есть اليقين لا يزول بالشك бохуш ерг, йоккха, яккхий правилашах йоккханиг ю иза. ويتفرع منها قواعد أكثر مما ذكر الناظم رحمه الله. ХӀинца эцу правила ответвлениеш, цунах хьайолу кхин правилаш, кхин а дукха ю уьш назимо хьахийначул баха. Назимо хьахийна йиъ правила ю, цуьнца веза. Кхин а дукха ю уьш баха. ТӀаккха цу тӀехь вай урок чекхйели. والحمد لله رب العالمين.